To, tangte aphrangsi media along keklem abangphu mate sir korte atum kardom padirlo. Pini pi apotsi nanglitum aphan chepha nangkok ma, labangke pini nanglitum aphan labangso education IB Volongkom Aji along labangso asai hem along nanglitum aphan nangchepha nangkok ke lalo. Kedamtang 16 September ahut dak ilitum Volongkom Aji Sport Complex along kapaman pon ejor isi apharman KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei labangso ingdeng throk mahang kethek katalon pon along jasemet pet abangke nelitum la niphai 22 angbong si dodeng pulo, September 2022 angbong si dodeng pulo. Wati sitame nelitum pi apotsi labangso ajak mate apor chetonte den abangke lapulo je halaso ahut keklem kedam nelitum la Tirikam amephu mate kongchunbang lapen ke nelitum la havar along mephu kongchunbang kadokave manpeng do mate sir korte ruba korte atum alanglitum sitame ba nelitum lapu hithi rui ba laso ajak abang nelitum menam mene asai dokoklo. Amatsi halaso abangke niphai 22 laso along abang nelitum pherangke pen sitame nelitum pachetak pon longledetlo. Wati sitame nelitum pini apor keme thek pon long pen nelitum pini labangso amei along kethan pon kangtung abang lapulo. Halaso ahut 16 September ahut adangpi pen kevang kebi kethe aklimang phar pen chinglok manpeng kedo Karbi Anglong along dak nelitum local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM pen chinglok, MLA pen ching akhei pen chinglok lapen dak Karbi Recho kadokave habe pinpo atum alanglitum kadokave labangso arni apor nangchipidun pen labangso amei mate nelitum dak Langpher along kapaman pon KKCA labangso ingdeng throk mahang kethek ahut havar nelitum ladak Volongkom Aji ahavar mate Langpher ahavar along nelitum than 21 labangso keklem pon along kadokave bomur bokan keme pen chinglok dak kadokave chingki chethan pen labangso amei ingsamjin pen kechun pon ke nelitum dak Hemphu Mukrang Pi Rasinja hirjume kelonglo pusi nelitum matha ponlo. Lapen thu jasemet pet abang nelitum kachoro pon kangtung ma lapulo, nelitum dak Langpher along manpeng kedo mate ilitum kachinghon nei akehai sir Madhuram Lekthe, Langpher MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai pen chinglok lapen dak nelitum Municipal Board Chairman pen chinglok, Commissioner lapen dak Langpher along mate Volongkom Aji nelitum hamphang asong do-an lapen thu dak Sangkur hithi along chojor cholang, han kachojor, lang kachojor, lapuson hotel kedo aser korte atum ok kachojor alanglitum sitame pu mane asap komane puho nangpidun dak social worker penang an do Langpher along alanglitum nangcherap nangchetudun ke nelitum alanglitum aphan judun epin mate ning aklong pen kero kapajir abangke nelitum ahin pen sitame alanglitum aphan kurvangthu pajirlo. Lapen ke kevangjilang apor sitame lapusonsi nelitum aphan bidi sore pen chinglok keklem kedam pen chinglok kadokave nangcherapdunji pusi nelitum alanglitum aphan ansose ning chethe ponthu. Lapen ke nelitum labangso amei kepaman pon tiripi pen nangchetongdun mephu akehai kongchunbang pen chinglok ahavar, Langsoliet ahavar KKCA, Dikrong ahavar KKCA, Dongkamukam KKCA ahavar amei pen chinglok, Dokmoka lapen ke dak nelitum Lumbajong kadokave labangso ahavar tin pen nangchetongdun KKCA ahavar amei atum aphan sitame alanglitum labangso arni kecho kejun kedo kethak chingki chethan abangke kadokave chingki phun mate kachingki chethan kecho kejun kadokave sitame alanglitum sitame nelitum pen chorapet junrapet lapen ke ilitum dak kikhibom kadokave alanglitum pen sitame kecho kejun isivet apor si nelitum chorapet junrapetlo. Lasi labangso along kiru kethai kele kelele kedo-an sitame nelitum ahin pen mate nelitum la tirikam pen chenglok, havar pen chenglok keklem abang keklemdun nangklemdun bangphu sera korte atum, roba korte kadokave pen nelitum alanglitum aphan labangso arni kiru kethai lekai ta dopo, athe mulukpi ratpi labangso apotsi kelele kechokche adim sitame nelitum alanglitum aphan diya pu pusi ning chethelo. Lapen thuke nelitum along labangso ahavar, labangso arni Tilikam Amei keseng do, alanglitum pensi ako labangso ahut keklem kedam pen chenglok kadokave abangke alanglitum si bohon ponlo, alanglitum pen ako puthot arju pon thulo. Pherangke Jepo pen kori atum, pen kadokave Karbi Anglong arat aphan ta kardom pajirlo puthot. Pini jasemet lailo, kedamtang 16 September All Karbi Anglong, la Karbi Anglong Kurusar Chingrum Amei Central Committee pen nangkepinrat pon dak Volongkom Aji Reception Committee neliphan tame kongchun abang arpu nangpiponlo. Anisi ladak chokri chopijo asai kepachunji aphan. Lasi halaso asai along nelitum Langpher along se karkli ahormu an lapen ketun kedam pen chenglok ason among ko-an ma kenai lahai nelitum sikpi dangpilo. Halaso ateng pen se karkli kadokave ta mephun vet pen nelitum pachun ponlo. Lapen ladak ilitum reception committee ahin pen kenangsot kenangsot asai lahai tame nelitum cheklem ponlo. Lasi ladak Langpher constituency along ilitum kethe keding atum tame dak nangcherap nangchetongdunlo. Lasi alanglitum anta neli ahin pen chorolo. Lapen neli la reception committee ahin pen ke kaningje un-e neli ahin ason matha avelo. La 16 angdeng abangke nelitum jasemet vet dak nelitum reception committee do-an laso Assam chom atum an pen ke nelitum kam klem chepaduk pen labangso program abang nelitum pachun-ik pon. Kardom.